Bon, ami ta drenta politica pa tres motibu. Pa mi traha riba un sistema di transporte públiko moderno pa Kòrsou, loke nan ta yama un sistema di tránsito. Na di dos lugá, pa traha riba barionan moderno. Anto na di tres lugá, pa traha riba konstrukshon di kas den un forma masal. E tres motibunan ei m'a drenta polítika. Anto mi ta hasiendo awor aki tur loke mi ta ta na mi alkanse pa mi logra e tres kosnan ei pa Kòrsou. Realmente esei ta mi meta pa mi drenta polítika, nada otro. Kòrsou ta dividí i polítikonan tambe ta dividí, pero e kos ei no ta importante. E problema ku Kòrsou tin no ta e divishon. Divishon por ta no ta dushi, pero e problema kardinal ku nos tin aki nan ku nos tin hopi polítiko, nos tin hopi hende a drenta polítika, pero nan no tin un vishon riba nada. Anto ora bo drenta polítika, anto si bo no tin vishon riba nada, bo ta krea problema so den nos komunidat. Anto esei ta pasando Kòrsou awor aki. Tin hopi hende ta bin, nan ta kere ku nan tin ku atministrá e pais. Kòrsou no tin mester hende pa atministrá. Kòrsou mester di hende ku vishon pa hiba Kòrsou dilanti. Esei a sosodé por ehèmpel na Colombia, bo ta wak na na Merka nan ta bezig ku hendenan vishonario, na Aruba dise aki bo ta mira ku nan ta bezig ta desaroyando e pais di akuerdo ku un vishon. Na Kòrsou bo ta haña hopi bia nos komo polítiko ta papia papia hopi, nos ta purba hunga interesante i ta èkspèrto riba tur tereno, pero ami ta bisa bo Oscar, ta imposibel ku un hende por ta èksperto riba nuebe tereno. Ami ta limitá mi mes na e parti Ku mi tin expertise riba dje, anto mi ta purba hasiel el to the best of my knowledge. Anto, tin bia mi ta sinti agresivo, tin bia nèt nò, pero ami ta purba hinka tur mi konosimentu pa mi logra algu pa Kòrsou riba e tereno ku ami ta dominá. Bo sa, mi ta kere, den e kaso den e kaso aki ami ta wak den direkshon di prensa ku bo no mester laga un politiko bin simplemente papia pa loko. Bo mester bai mas den profundidat. Pasobra hopi bia mi ta mira ku politikonan ta papia, nan ta bisa nos ta bin hasi tal kos. Por ehèmpel, resientemente un politiko, den e kaso aki Omar Elí Filan a bisa ku ta bin traha ocho shen kas, pero nan splika kon. Anto ta e mesun politikonan ei ta bai kontra di un sistema di zonifikashon ku ta permití bo traha mas kas den mesun mesun superfisie. Anto nan mes ta bin bisa ku despues ku nan ke traha ocho shen kas. Ke men nan mes ta kontradisí nan mes. Anto hopi bia dor ku Prensa no ta sufisiente krítiko riba e kontestanan ku polítikonan ta duna, nan ta get away kuné. Pero si bo tin un prensa ku ta hasi su huiswerk promé ku entrevistá un polítiko, e polítiko no por get away ku e nonsensnan ku nan ta kontestá bo hopi bia. Politiconan mester duna bon ehempel, esey ta na di dos lugar, pero na prome lugar e politico mester tin vision. Ami keda para riba cu e politico mester tin vision, pasobra ami, of a lo menos na ami, Corsou no ta gana nada cu un politico cu ta duna bon ehempel, anto e no tin vision. Mi ta prefera un politico cu ta duna mal ehempel, pero cu vision si. Pasobra rond mundo bo tin politico cu duna mal ehempel, rond mundo bo tin politico Ku ta korupto, pero masha poko kaminda bo ta haña politikonan ku tin vishon. Anto si bo wak e paisnan ku ta bai dilanti, mayoria bia ta un politiko òf dos politiko den por ehèmpel sinku aña òf dies aña, men den dos periodo di gobernashon nan a logra kambia e pais. Anto ami semper mi ta skohe komo ehèmpel e modelo di Medellin kon a transformá Medellin, no pasobra nan ta tin politikonan Ku ku tabata bon mucha, pasobra nan tin politiconan ku vision. Bo comprende? Anto te sei, ami ta kere Kòrsou mester siña for di dje, pasobra ta solamente ku politiconan ku vision bo por desaroyá. Sin vision bo no por desaroyá atòl. Sí, Pueblo Soberano, bo bisa ta único partido ku tin, ya, no sin mas ku dies, 12 aña den, den campaña ke men ta simplemente ta de bes en cuando bo ta pone un tiki mas speed tras di e campaña ku bo tin, bai eleccion sigui atrobe informa bo. So nos meta principal ta Pa komo un un organisashon ku ta revolushonario, nos meta prinsipal ta ta pa konsientisá hende. Anto nos ta deal ku polítika tambe. Anto esei mi ta kere nan mester komprondé ku Pueblo Soberano no ta simplemente un partido polítiko, pero ta un un organisashon revolushonario ku ta bai elekshon di bes en kuando tambe. Mi ta kere, e ta un bon pregunta. E koalishon ideal awor aki, e ta fásil pa nos logr'é awor aki pasobra awor ki por fin, despues di hopi aña, bo ta ripará ku partidonan ta agrupá zuiver segun nan ideologia. Bo ta haña un banda, bo ta haña nan i bo ta haña nos. Bo ta haña e banda di partidonan, loke nan yama e bloke diesdos ei òf grupo diesdos òf G, G 12, e ta zuiver partidonan ku tin e ideologia di iskierda, anto e neoliberalnan ta den otro banda, ku ben partido par, PNP, man, anto ku ya PN tambe, nan ta ègt e neoliberalnan ku ta agrupá den otro banda. Ke men e spektro polítiko ta hopi zuiver partí, na modo ku bo ta na bo ta esun e banda esun ku ta links òf sosial, anto e banda ku tin e neoliberalnan. Ke men e ta fásil pa e pueblo bai skohe ora aki. Ta ki direkshon e ke bai? E ke bai direkshon di neoliberal òf direkshon di mas sosial?